Cześć, zapraszam Was do odcinka z cyklu Z kamerą wśród roślin. Dzisiaj zajmę się juką. Juka elephantis, inaczej juka gwatemalska. Tę jukę ukorzeniam, co mogliście zobaczyć w cyklu Roślinne przedszkole. Korzenie są spore, dlatego zdecydowałam się włożyć ją do podłoża. Juka rośnie w Ameryce Południowej. Znanych jest około 30-40 gatunków juki. Część z nich może być uprawiana w klimacie umiarkowanym. Hodowane w ogrodzie tworzą białe kwiaty, które są zapylane jedynie przez specjalny gatunek ćmy. Juka to roślina drzewiasta z rodziny agawowatych. Włożę ją dzisiaj do podłoża, które przygotuję razem z Wami. Będzie to podłoże przepuszczalne, piasek zmieszany ze żwirkiem i troszkę mojego bigosu. Wybrałam taką oto doniczkę, powinna na jakiś czas wystarczyć. Juka lubi stanowisko przewiewne, jasne, latem nawet w pełnym słońcu. Zimą powinno to być jasne, ale chłodne miejsce, takie 5-10 stopni. Latem podlewamy jukę obficie, nawet 2-3 razy w tygodniu. Zimą tak około co 10 dni. Jukę nawozimy w okresie letnim połową dawki nawozu raz na tydzień. Młodą jukę przesadzamy co roku. Lubi takie podłoże typowo do sukulentów, do palm. Musi być przepuszczalne. Większym okazom wystarczy wymienić tą wierzchnią warstwę podłoża. Jukę rozmnaża się przez podział, ukorzenienie odrostów lub sadzenie fragmentów pni w mnożarce. Pień należy pociąć na około 10 cm kawałki, poczekać około 24 godziny, aż rana przeschnie i dopiero wtedy możemy ją włożyć do mnożarki ze stałą wilgotnością i temperaturą około 27 stopni. Gdy liście dolne żółkną, wskazuje to na zbyt ciemne miejsce. Jeśli na liściach znajdziemy szary nalot, jest to niestety grzyb. Musimy zrobić oprysk przeciwko chorobie grzybowej. Gdy na spodzie liści znajdziemy brązowe owady, tak zwane tarczniki, też musimy się ich pozbyć, pościągać z wierzchniej warstwy liścia, następnie wykonać oprysk przeciwko szkodnikom. Dobrze, myślę, że wystarczy tyle podłoża. Trzymam kciuki, aby mi się przyjęła i rosła zdrowo. Ja Wam dziękuję. Cześć!